Hello, pues bueno, el día de hoy le tenemos una sorpresa a Kika y espero estén teniendo todos un muy bonito día. Aquí ya se editó, ya se entrenó el pollo y vamos a lo que importa. Como ya todos saben, el hecho de que estemos pasando por una cuarentena y hay cosas que están abiertas, otras no, pero pues la necesidad de salir es urgente, siempre y cuando tengamos nuestras precauciones. Entonces el día de hoy le tengo preparada una sorpresa a Kika, donde la voy a llevar a una excursión. Bueno, tal vez no es tan secreta, pero ella no tiene idea de dónde vamos, entonces para ella pues sí, es una sorpresa. Y lo que vamos a necesitar en esta misión son varias cosas. Lentes, unos audífonos. Le vamos a poner los audífonos para que no escuche a la hora que entremos y que nos digan por aquí, por acá, estacionate aquí, no, mejor más acá, aquí, acá. Entonces el chiste es que le vamos a poner música para que ella no esté escuchando y no tenga la menor idea de a dónde vamos. A Kika no le encantan este tipo de sorpresas, pero es una sorpresa. Excelente. Muy bien, pues ahora vamos a preparar los snacks. Tenemos una baguette y vamos a poner las manos en acción. Primero que nada, lávense las manos. Yo las manos lavé. Luego, a mí la verdad no me gustan las puntas, no sé a quién les gustan las puntas. It's not for me. Pero igual hay que guardarlas. Y vamos a hacer dos baguettes, una para Kika y una para mí. Sont comme le bon vin, ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. Muy bien, ya voy por ella. Voy un poco tarde, entonces estoy dando todo para llegar a tiempo porque como funciona la autocinema es que tipo la película es hasta las 8, pero pues obvio abren las puertas una hora antes para que empiecen a llegar los coches, te estaciones, te acomodes y pues tengas un buen lugar. Técnicamente no debería de estar haciendo esto, nunca manejen ni graben al mismo tiempo, pero bueno, bollocks. Pues ya llegamos, aquí está la Monkey. Muy sorprendida. ¿Estás lista para la sorpresa? Sí. Ok, paso número 1. Vas a necesitar esto. ¿A dónde me vas a llevar, Regina? No entiendo. ¿Qué, me los pongo? Sí. No, pues no. Pues ese es el chiste. No voy a vomitar. O sea, ¿pretendes que me los lleve todo el viaje? Pues a la menos la mitad del viaje sí. Oh my God. Paso número 2. No, ok, ya. Te voy a dar esto. ¿Unos audífonos? Audífonos. Ajá. Que les vas a tener que usar en parte del viaje. Muy bien, pues ya estamos por llegar. Aquí ya trae los audífonos Me está dando mucha ansiedad. y los lentes puestos, así que No te oigo, no me hables. no nos escucha, como pueden ver. Y llegamos. Ahí viene nuestro amigo, pero no se puede hacer. A little longer than a few minutes later. Muy bien, ya llegamos al segundo autocinema porque esto fue un fracaso. Ahí está la Monkey, aquí estoy yo, ahí está el autocinema. Lo logramos. Nos va a tocar en primera fila. No me dijeron que me espere aquí, entonces voy a esperar. Monkey sigue sin una idea de dónde estamos o qué es lo que está pasando. Vean su cara, ya está enojada. Se enojó. Hemos llegado, tenemos primera fila y la Monkey está enfadada. Ya te puedes quitar los audífonos. Ya te puedes quitar los audífonos. ¿Estás lista? Sí. Ya te puedes quitar los lentes. ¡Ay! ¿A dónde Oye. llegamos, Monkey?
Estamos en primera fila. Y estamos en primera fila, chicos. Oh, sí. Hemos logrado la misión. No sabes lo que pasó. ¿Qué? Regresemos a lo que pasó. Hacer el plan fue cancelado porque, joven, ¿qué pasó? Porque se rompió la pantalla. Demonios. ¿Qué hijos Nos de la dijeron chingada? que o nos reponían nuestro dinero y nuestros boletos o nos veníamos aquí a ver esta película. Bueno, ya voy a llorar. Y entonces- ¿Qué película es? Ahora nos vinimos aquí y vamos a ver la película de No es de Just in nada. Time o algo así. Es algo de un niño pelirrojo que viaja al futuro o algo así. Me metí a ver el trailer. Ay, qué se ve padre. cool. Íbamos a ver Mamma Mía, Ah. pero creo que esta se ve más cool, la Nets. Ay, qué curioso. ¿Sabes qué pensé? Pensé que... Por regresar a mis lentes. Claro. Me dan mi esencia. Pensé que Ara o algo así, como que siento que Ara tiene muchos departamentos y que nos iba a o sea, que te había prestado un departamento en Polanco y olvidaste las llaves porque dijiste. Es que le dije que había olvidado, porque me dijo, ¿a dónde vamos? ¿Qué está pasando? Porque vieron que estaba molesta, como les pude enseñar en el video anterior que se les... Oye, Y entonces le dije que había olvidado las yo llaves. quería cenar. ¿Estás contenta? Gracias. Sí estoy. Y oye, Sí. pero tú traes comida. Bueno, no espíes. ¡Ay, es que tengo hambre! Traemos... Primero que nada, una milkshake de arroz con leche. No manches. ¿Tú la hiciste o la compraste? Yo la hice. ¿Desde cuándo haces milkshake de arroz con leche? ¿Este hoy? ¿Y ya? Vean su cara de no total. Ya, ¿qué más? Ahí voy. ¿Trajiste palomitas? Ya le llegó el olorcito. No volteé. ¡Ay! Traemos Pues es que los vecinos también están comiendo palomitas. ¿Cuáles son de ellas? unas baguettes. No manches. Wow. ¿De dónde son? ¿Por qué Yo las hice. ¿Y este papel tan hermoso? Yo lo conseguí. Lo compré. Qué bonita eres. Baguettecitas. Y Qué ahorita linda. más Perdón por haberme enojado. palomita. No manches. ¿Y tienen M&M's? Buscando comida por donde sea. ¿Qué está ahí enfrente? El Subway y el Papa John's. Cualquier ataque zombie, yo sobrevivo. Al parecer tenemos información sobre la película y resulta que O sea, según Regina, que es una película de un pelirrojo que viaja por el tiempo. Por supuesto que no. Es About Time y es preciosa. al parecer es la película favorita de Monkey, cosa que yo tampoco sabía. This is Es weird. de mucho, mucho amor. Pero esa no es tu película favorita. Tu película favorita es O sea, la cuando de... la vi dije, esta es mi película favorita. Pero luego vi la de... ¿Cómo se llama mi película favorita? Pues no me acuerdo, la del güey que vive en su casa con... No, la del... Ajá, como en una Ajá, como en selva. un bosque. Bueno, en un... Captain Fantastic. Captain Fantastic. Esa es su película favorita. Pero bueno, ahora al esta, parecer también o sea, está- de amor sería esta. Bueno... Chances es esa, no sé, pero ya estamos aquí y al parecer es su película favorita. Así que, puntos Entonces, extras. nos mandaron Ya terminó la movie. súper bonita. Ay, me digo yo. Estuvo muy hermosa. Y lloramos y Sí, éramos un poco. estuvo bonito. Está muy buena. Me trajeron una bocinita. Para que no se le acabe la todo el luz a mi tango? coche. Porque ¿Para normalmente qué? siempre se me acaba. No me acabo de meter tanto. Aparte se la comió como hasta la mitad de la película, O sea, de que yo, ya en 3 minutos comemos y no se ya la había comió. cenado. Aparte siempre hace eso, es como de, aunque no vayas a cenar porque, porque vamos a ir a justo no cenar sé. y siempre cena antes. Es como, no, I don't get it. Espérate, voy a hablar. Justo cenó porque estas cosas pasan. Te dijeron que no y me trajiste para acá.
Aquí llegamos a la misma hora, la película era a las 8 y llegamos aquí a las Bueno. 8. Y empezó 8:30, de hecho. Perfecto. Y ni siquiera te la comiste. Pero ya me la voy a comer. Está buenísima. Muy bien, pues este fue todo. Y Fue muy bonita. suscríbanse al canal y nos vemos en el siguiente vlog.